Lakha 2 Dolamara along BJP Shakti Kendra kangdang amei kangni. KSA Inglongpho son thom akemang aputhak kachesong. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Rupali Timungpi. Non birta angton pen arjupon-ik tha. Pini anerlo porphai 12 along pen Lakha 2 Dolamara Open Stage along BJP Shakti Kendra atum pen patirpi ponsi Shakti Kendra kangdang amei padopon. Shakti Kendra ameiphu Sar John Kathar pensi mei charipon lapen mei alamthepi jaipon. Mate mohila atum kosonsi chepangtang ponji ma, lapen youth atum kosonsi chepangtang ponji ma, lapen local committee keja parents committee atum ta kosonsi steward do pen labangso polling pho angbong kosonsi mesen a-vote pen non kevangji MLA election ma bang majok abang pule a-candidate nangman pusitame. Kevangjilang arni kosonsi keklem kedam pon nangji ma, laso aputhak ardi enponsi mei pangchengpon. Mei along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake BJP District a-member Sarhun Phangcho, Chairman Dolamara Town Committee Sar Mongol Singh Terang, Mondol ameiphu Sar Ronsing Lekthe, abarim VDC Chairman Sunaram Singnar, Mandal Secretary Sar Daniel Terang lapen Sar Tarun Terang atum ta chetongdunsi mei ingsamjin pen pachunpon. KSA Hamren Regional Committee pen patirpi ponsi son thom akemang aputhak pen Hamren hithi kimi along ahir ingtangrak pen chesongpon. KSA Inglongpho Hamren Regional Committee meiphu Probin Timung pen mei along kaningjepon ke adui ahoi pakengpo puchot ke chokche, jasemet kachingthur asai amo dengpon serak nangji. Tiripi pangrum chunbang George Timung pen pini kachesong lake kecheng chotlang KSA akemang jongsi pachunpipe pulote kevangjilang arni ahir ingtangrak pen chesong thuji. Tiripi kongchunbang Thansing Timung pen non aphong West Karbi Anglong along 2000 sosi avoreng anghoi ke inglong aso mate dak kedobom abarim a-Karbi atumsi long-et nangji. Tiripi meiphu Bijoy Bey pen kaningjepon kachesong pulote arjap thip nangji. Chunche tik aphi aphrang chelanglera natma kemang hadak lele tik sangsedet nangji. Arni tili porphai 3 ra 45 along Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron KSA kachesong along klam along vangsi kachesong ardi nangpidun pen KSA akemang pinpur alo alangli rideng pajirdun. Kengsang aso mate non-tribal atum aron re pen kulat kedo atum aphanta sorkar aron ateng pen kroikre pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council pen sita kulat kangham asai klemponpo. Phan pharo voreng anghoi tame inglong aso mate dak kedo abarim a-Karbi atumsi long-et nangji pusi KSA armu ke-ong anglo mase kethe pen chechak tekang. Dongkamukam pen Dikonto Terang, Karbi Daily News. Pini an kangsam birta abangke la-ansi kangtonpon-iklo, kurvangthu.